Head sõbrad, kui Livika palus mul sõna võtta, siis oli selleni pikka aega ja lubadust on kerge anda. Mida lähemale päev saabus, seda ärevamaks see olukord muutub, sest mõelda, mida kõike oled õppinud, see ei ole sugugi kerge. Kokkuvõttes võib ikkagi öelda, et kõik on olnud ja kõik kordub, et meil ei ole ju midagi erilist. Lihtsalt me oleme omas ajas ja sellel ajal on oma väljakutsed, kuhu meie oleme määratud tegutsema. Ja meie jaoks omal ajal alustades oli see tõesti ootamatu. Tegelikult oli see väga isiklik side. See on meie enda lapsed. Tegelikult oli niisugune aeg, kus oli vaja nende jaoks otsida lahendust. Ja ma arvan, et see väga lihtne mõte on jäänudki meie kooli siduma. Valdavalt on kõikidel meie kooli õpetajatel mõni laps meie koolis on olnud või ta on õpetaja või ühesõnaga või on ta selle kooli lõpetanud nüüdseks juba, et see side on väga isikuline. Minul on, ma arvan, et 7 lapselast ja 1 kasupoeg veel koolis, umbes 5 perekonna liiget töötavad selles mingis seoses, et see on tõesti väga isikuline suhe. Ja niisugune isikuline suhe paneb otsima lahendusi, sest see on ju kõige loomulikum, et otsitakse seda, kuidas nende käsi hästi käiks, kuidas nad saaksid üles kasvada armastuses. Ja ma arvan, et sellise lähtepositsiooni pojalt ei ole sugugi imelik, et see tee viib kohtumiseni kirikuga. Aga kui liikuda selle alguse poole, siis oli meie ees ülesanne ja me pidime õppima, kuidas luua oma laste arengu keskkonda pärast seda aega, kus selleks tegelikult mingeid ressursse ei olnud. Ja ma peatun väga niisuguste ratsionaalsetel erinevalt kõikidest, kui oli öeldud, et eelmine päev oli monumentaalne, siis täna on väga raske esineda. Aga meil on väga konkreetsed praktilised ülesanded ja ma püüan rääkida nendes skeemides, kuidas me mõtlesime, kui püüdsime oma kooli üles ehitada. Kõikidel on teada, et koolis peab olema õppekava ja sellest ei pääse ringi ega ümber. Ükski kool, ka kristlik kool, on riiklik õppekava. On see, mida kool peab kirjutama ja lõpuks, kui sa tahad laste õppekava muuta, siis on see võimalik, kui sa kirjutad tal individuaalse õppekava. Aga see on üsna ratsionaalne ja see lähtub meie eripärast, mis peab mahtuma mingisuguse suurema terviku sisse. Ja need on raamid, mis on olnud ka meie koolile. Mõnevõrra õnnestub olla diskussioonis ja seda õppekava nagu muuta ja laiendada, aga see on tegelikult piir. Teine, millega iga kooli looja puutub, on vanemate ootused. Igal perel on oma lapse jaoks ka mingi õppekava, lootused ja ootused, mida ta tahab, et ta õpiks. Ja ma arvan, et see on peamine. Aga on veel üks suur ülesanne. Nimelt luua see keskkond ja seda ei saa ka jätta juhus ooleks, kus me lapsed liiguvad. Sest tegelikult laps ei õpi enamasti seda, mis on õppekavas kirja pandud, vaid ta suhtleb inimestega, ta suhtleb oma kaaslastega, need on erinevad perekonnad, kes seonduvad ja see väärtussüsteem, need inimesed, see, kuidas on suhted seatud, on tegelikult peamine sellest, mis viib kas usalduseni, usuni, lootuseni, armastuseni, sellele, kui palju ollakse võimeline vastu pidama kannatustele ja neid ületama. Ja see on tegelikult meie elus muutumas keskseks või noh, alati olnud. Keskkond kujundab meid sarnasuse põhjal, õppekavad erinevuste põhjal. Igal lapsel on vaja midagi erilist, milles tema on andekas, midagi, milles järgi aidata. Aga kõik me peaksime suutma usaldada, loota, armastada, kõik vajame kindlustunnet ja selles mõttes see keskkond on nagu väga oluline. Väärtused ja normid, tabud ja müüdid määravad selle, kuidas me keskkonna üles ehitame. Alates psüühilisest kuni füüsiliseni.
Ja sellepärast ma tahaksingi peatuda nüüd mõningatel nendel keskkonnailmingutel. Ma arvan, et laps valdava osa, mis ta omandab, 1,8%, omandab ta folkloorselt ja mingi osa ainult sellest, mida me tõesti talle õpetame. Sellepärast on eeskätt tähtis, millised me oleme ja mis meie ümber toimub. Et seda struktuuri luua, on vanalinna hariduskolleegiumis püütud siis üles ehitada üldhariduskool, aga ka keskkonda saab luua teatud struktuuriga. Seda oleme me püüdnud üles ehitada huvialakoolide järgi. Ja vanalinna hariduskolleegiumi raames on need muusikakool, kunstikool, teatrikool. Tegelikult Miikalise ühendusega oleme loonud juurde, nagu siin juba meid tutvustati, keeltekooli ja muud osad, aga need on kõik see, mida me saame luua ja on ka tähtis, et ka neil oleks oma struktuur, muidu seal pole järjepidevust ja kestvust, vaid see on momendi üritus. Ja praegult ongi nii, et me oleme kujutanud ette, et see toime, mida me saame kujundada, on natuke suurem kui see, mis hõlmab ainult meie lapsi. Keskel on tõesti see üldhariduskool, aga selle ümber on, noh, siin on praegult need vanalinna hariduskolleegiumi huvialakoolid. Osa lapsi õpib muusikakoolis, nende päev on raske ja elu keeruline, tihti peale 12 tundi nädalas, aga kui nad lisaks tavaõppele, aga kui nad midagi saavutavad, siis sellest tuleb elamus, sellest tuleb fenomen, seda jälgivad teised ja seda elavad üle nemad. Ja see moodustab juba osa kultuurifenomenist. Ei ole niisugust kunsti, mis oleks lastekunst ja täiskasvanuste kunst. On ainult see, kas on kunst või ole kunst. Ja kui nad osalevad tõsistes asjades, siis on see keskkond, mis toimib. Olgu see siis näitused, käsitöö, teater, muusika, aga tegelikult ka kõik reaalained ja nii edasi ja nii edasi. Muusikakooli, kunstikooli ümber on hulga ringe, töötubasi, igasuguseid erinevaid viisi, kuidas seondada ja see tähendab, et see ring nagu sumbub ja läheb kaugemale ja haarab endas üsna palju inimesi. Meie huvialakoolides õpivad tegelikult ju ka toomkooli lapsed, Püha Miikali kooli lapsed, mõned Inglise kooli, Inglise kolledži, Gustav Adolfi reaalkooli. See on väga erinev. Ja see tähendab seda, et me ei ole isoleeritud keskkonnas, et me suhtleme teistega ja loodame, et see ei ole see, et me püüaksime niisugust paksemat suppi keeta katla ühes otsas, sest tegelikult ma arvan, et see on ka kristliku kooli üheks tunnuseks, et püütaks olla avatud ja olla seal, kus kohal tegelikult see vajadus on või ka abi vajatakse. Siin on isa Vello Salo, kes on Püha Miikali kooli alguses. Siin on mitmesugused need etendused ja väga tähtis on ka rahvuslik, mitte Eesti, vaid üldse meie identiteedid. See, kuidas me suudame neid hoida. Muusikamajast on saanud alguse Armeenia kultuuriselts, Aserbaidžaani kultuuriselts, Mordva, Mari, ühesõnaga Venno-Ugristik on sinna algusaastatel kogunenud. Kõik on ise seisvanud ja see on rõõm. Et minnakse nagu edasi. Et õppida tundma erinevaid traditsioone ja hoida pärandit. Ma arvan, ka see on üks väga oluline tunnus. Kool tegelikult peaks hoidma meie seose pärandiga. Maailm on hakanud muutuma väga kiiresti. Kui me püüame valmistada lapsi ette muutusteks, siis sellel ajal, kui me ne valmistame, on juba järgmine muutus ja sellest ei ole kasu. Aga selle baasi, mille peal inimene saab inimeseks jääda, selle peaks kool suutma säilitada. Ja noh, nii see on ka, et ta läheb ka vanematelt lastelt noorematele. Need on paljud liinid, mida me ei oska jälgida ega oska kontrollida. Aga on ka niisugused erisused, mida me peaksime püüdma järgida. Sest tegelikult igat last arvestada ja temaga edasi minna ei saa, kui me ei õpi tundma teatud seaduspärasusi. Ja see eeldab noh, ka niisugused väga formaalseid skeeme, mida me oleme näiteks püüdnud endale üles joonistada, et me peaksime tundma lapsi, kuna kooli tulevad. Me peaksime teadma, millised asjad on talle vajalikud, kui ta on kolmandas klassis, et tal ei oleks raskusi kuuendas. Et mida ta peab suutma kuuendas selleks, et olla valmis
võib-olla kõige väiksemad asjad, aga ikkagi olulised lõpueksamid, sest et selle põhjal ta peab edasi minema gümnaasiumi. Ja millised peavad olema need sotsiaalsed valmisolekud? See eeldab seda, et me tunneme seda seaduspära, aga suudame ka seda arengut nagu jälgida. Ja sellepärast on meie kooli juures olnud üles ehitatud teatud niisugune uuringute süsteem. Algusaastatel, kui meie kool oli sama väike kui on praegult Johanneses kool, siis meil oli aega istuda iga veerandi lõpus ja ühes klassist ja lastest rääkida terve päeva. Praegult on meie koolis 1000 last ja me tahame seda, et nad ei kaoks sinna. See tähendab seda, et nad peavad tulema fookusesse kuidagi. Selgelt teama mingisuguseid väikseid tunnusjooni, mida me saame jälgida, et me näeksime, kui on oht, et oleks õige aegselt võimalik aidata. Ja kindlasti on kahju, kui peab niisuguste formaalsete liinidega lähenema, aga see on ka üks võimalus. Ja me oleme püüdnud nii sättida, et neid peegeldusi ka uuringute kaudu, mis me lastes saame, ei oleks üks, sest üks kõik, milline uuring, see võib olla vigane. Et see on üks, mis tuleb läbi õpetajate kui ekspertide ja see on nagu subjektist lähtuv. Ja teine pool on see, mis tuleb tõesti läbi ka teatud testide, sest see on läbi objekti. Kumbki ei ole õigem, alati võib arvamus olla vekslik ja testi võib täita valesti. Aga kui nad kokku langevad, siis on väike lootus, et see on võib-olla tõene. Eriti tähtis on see, kui me näeme murekohti. Kui mõlemad toetavad, siis on põhjust otsida abi ja hakata tegutsema. Sellepärast ma arvan, et see liin on see, mida me oleme omamoodi nagu õppinud, et see on meile oluline. Ma nendele pikalt ei hakka peatuma, aga muidugi ei ole sellest piisav. Lisaks sellele me püüame iga nädal koguneda nende inimestega, kelle ülesanne on jälgida ja aidata seal, kus kohal õpetajal võib minna raskeks. Ja see me oleme nimetanud seda tervisenõukoguks ja tegelikult on meie koolis neid 5 tükki, mille kontsentreeruvad teatud õpilaste gruppidele, et näha neid lapsi, kes on siis seal natukene labiilsemas seisundis jälgida ja aidata, kui on vajalik. Ja väga tähtis on sellepärast ka see, et ei ole ainult õpetajaid, vaid on neid vabu inimesi, kes saavad siis lapsele appi tulla, kui õpetaja peab terve klassiga töötama. Et seda tänapäeva keeles nimetatakse tugipersonaliks, aga selleks on ka koolijuhtkond, mõnikord sööklatädi või koolimettade. Ühesõnaga, see on tähtis, et see positsioon on olemas. Meie algusaastate niisugune arusaam kristlikust koolist oli see, et me püüame ka lausa põhikirjaliselt olla avatud nendele lastele, kel on probleemid. Omal ajal oli see väga palju ka sotsiaalsed probleemid, sest et see oli teine aeg ja siis tekis vajadus õpilaskodu järgi. Üha rohkem on aga aktualiseerunud erivajadusega lapsed. Alguses olid need lapsed, kes tegelikult jäid rivitult pimedad, siis likvideeriti omal ajal erivajadustega laste keskkool. Ja nii sattusid pimedad lapsed meie kooli, praegult on siiani neid, meie koolis momentil ka 4, aga üha rohkem hakkas aktualiseeruma need lapsed, kellel ei ole nii kerge suures hulgas hakkama saada, kes on mõnevõra jäigemad, mõnevõra rahutumad. Ja see erinevate lastega töötamise valmisolek tegelikult tekitas niisuguse buumi, et erivajadustega laste hulk hakkas väga kasvama meie koolis. Ja praeguseks on see tegelikult just aktiivsus tähelepanu häire, depressiivsed lapsed, ärevushäirega lapsed, koolihirmuga lapsed. Tegelikult on tekkinud meie ühiskonnas hulk lapsi, kes on suuresti hädas. Siin on kurdagi ülevaade nendest erinevatest puuetest, aga no, neid on tõesti, neid diagnoos on väga palju. Kui me võtan, et meil on umbes 1000 last, ja 194 neist on diagnoositud eri vajadusega. Ja 102 on lausa väikeklassides või individuaalselt, siis tegelikult teeb see väga suure protsendi lastest.
sellega toimetulekuks on vaja tõeliselt pingutada, on vaja omandada mitmesuguseid teadmisi, sest see ei ole lihtsalt nii, et ma vaatan silma ja ütlen, et ma olen hea soovlik ja need lapsed saavad hakkama. Päriselt see nii ei ole, seda tausta tuleb üsna hästi tunda. Ma kujusin ühte erivajadustega laste raamatust, mida millest me abi otsisime, seal oli probleemina fikseeritud see, et lapsed ei suuda vastata enam ootustele koolis, et nad ei oska teha koostööd, et neil on väga suure probleemid suhtlemisel. Ja kui me nüüd neid kirjandust edasi vaadata, siis ma tahaksin teiega jagada seda üllatust, mis mind tabas, kui ma vaatasin ühe Taani psühholoogi raamatut. Tavaliselt me ei vaata seda, mis ühiskonnas toimub, sest see on pikem protsess. Me ei näe seda. Meie elame selles momentis. Aga Taanis on toodud niisugused andmed, mis minu jaoks olid kuidagi kõnekad. 1960-75, need on aastad, kus Taanis 8% naistest minetas koduperenaise rolli. Ja tänapäeval on Taanis olukord halvem kui meil, sest 80% 6-36-kuustest lastest on enamuses aja lasteasutuses. Aga veel olid niisugused toredad momendid, et kui 48. aastal, see on vaheltult enne minu sündimist, moodustas 25% pere keskmisest sissetulekust laste töö, siis tänaseks, ma arvan, ei tohi lapsed tahvlikka pühkida. Aga töö on mitte juhuslik asi. See on nagu meile öeldud, et paleigis me peame oma leiba teenima, sest kui koos inimesed midagi teevad, mis on vajalik, siis need suhted ja seosed inimeste vahel on teised, kui siis, kui nad tekivad vaba aega ja veetes või meelt lahutades. Et ühes küljest see oli raskus, aga teisest küljest ka tiheside, mis aitas luua terve keskkonna. Ja veel niisugune fakt, lihtsalt, et 1955 sündis 85% Taani lastest kodus ja siis 10 aasta pärast on see protsent 1. Lihtsalt, kui kiire võivad need muutused olla. Ja nüüd on jälgitud seda, mis muud juhtus ühiskonnas. Tööalase käitumismustri muutumine tähendas seda, et tekis 5-aastase hilinemisega lahutuste buum. Tekis uut tüüpi perekond, sotsiaalselt kaitsetu ja ületöötanud üksik ema, kes peab toime tulema. Ja 1985-1999 tõdeti, et sotsiaalse emotsionaalse erivajadustega laste klassid arv tõusis 300% Taanis, aga teised erivajadused jäid samale tasemele. Ja 15-20 aastat pärast seda muutust sai ka Taani isiksushäiretega, ägekõdakujuliste identiteediprobleemidega, depressiivsed, erinevate häiretega noored. Ausalt öeldes, mõnes mõttes on mulle see, mitte see, et see on nii juhtunud, aga see teadmine, et see on ühiskonnas tulenev nagu toeks või lohutuseks. Sest et oma koolis ma olen igapäevane külastaja psühhiaatriaiglas. Ka eile pidin minema ära, et kahe lapse pärast kohtuda ja olla haiglas. Need on noored, kes on abitud. Ja on oluline, et me saaksime aru, et seda ei saa käsitleda õnnetusena. Võib-olla need katsumused, mis meile saadud, on eriline võimalus ja õnn ja väljakutse. Aga see on see keskkond, kus kohal me töötame. Ja seda ei ma juua nagu käsitleda, aga ma tahaksin nagu öelda, et armastus on ka ühest küljest midagi nii suurt, et seda ei saa kirjeldada. Teisest küljest väga ratsionaalne ja väga selge. Sellel on omad reeglid. Suhe isikult isikule ei kujune lihtsalt niisama. Last, keda vanemad ootavad ja kes on armastuses siia ilma kutsutud, seda oodatakse ette hooldavalt. Keegi ju ei tea, kas ta seda väärib. Võib-olla ta üldse ei kujune selliseks, nagu meie ootasime. Võib-olla tal ei ole neid andeid.
aga ta on oodatud. Iga tema liigutus, kui ta sünnib, on meie poolt interpreteeritud. Ta juba liigutab, ta juba naeratab, ta võibolla tunneb mind ära. Ja see väljakutse, mida sellise ootusega talle esitatakse erinevatel arengutetappidel erinevalt, on see, mis paneb tema arenema ja mis loob isiksuslikud mina positsioonid. Mina on tegelikult arengu keskses. Kui me ütleme, et aktiivne alge on loonud maailma, siis meie ülesanne on seda jumalikku alget edasi anda just mina struktuuride kaudu. Aastane laps õpib ennast emotsionaalselt eraldama lastest. Kui ta füüsiliselt sündides eraldus, siis aastaselt ta saab aru, kas valu tekib temast või, ja oskab ennast selle vastu kaitsta või on see väljaspalt tulenev. 2-3 aastaselt tekib negativismi periood. See on väga vajalik, sest et muidu me ei saa oska ennast eristada keskkonnast. Kooliküpsuse tekkimiseks on vaja, et see periood on olnud, sest muidu ei teki sotsiaalset turvalistust ja ei teki sotsiaalseid oskusi, et minna võõraste inimeste keskele. Need on kõik konkreetsed etapid, mida elukestel vastandatakse ja mis on tegelikult oluline tunda ja teada, sest muidu ei oska me neid toetada ja mõnikord ka terapeutidena käituda. Sest see, mis on kuskil jäänud olemata, see tekitab hirmu, ärevust ja seal on tihti vaja tagasi minna, et saavutada mingiki edasiminekut. Meie oleme olnud oma erivajadustega lastega väga edas ja tegelikult on nii, et me arvasime, et meie oskame nendega hakkama saada, aga teised ei oska ja me olime mõnevõrra ka nagu isekad selles mõttes. Õde Meeri, meie kuraator, ütles meile selle peale, et meil tuleb õppima minna, et me peame minema Hollandisse. Ja me läksime sinna küll hoiakuga, et no vaatame. Aga peab ütlema, et igal poolt on õppida. Kui sa oled valmis ja oled avatud, sest pole ju maailmast asju, mis toimuksid juhuslikult. See töörahu, õppedifferentseeritus, see, kuidas on õpetaja suudab olla klassis keskne, kuidas luuakse koostöö, kuidas on ruum teisiti organiseeritud ja kuidas hakkama saamisel lapsi suudatakse aidata, oli tõesti see, kus koha me pidime tõdema, et on põhjust õppida. Ja mul ei ole praegult aega, no seal võivad olla niisugused naeruväärsed asjad, kas või kõrvaklapid või stressipadjad või mingisugune, et piktogrammidega vähem sõnu oleks klassis, et see oleks rohkem piltidega lahendatud, et õpetaja toimiks, aga need on kõik asjad, mida tegelikult hoolas ema näiteks jälgiks selleks, et tema lapsel oleks hea, et ta ei oleks müra keskel, et ta oleks heas keskkonnas. Ja ma saan aru, et minu aeg väheneb. Et vaatan. Ja muidugi on ka veel see, et me siia maani õpetame väga palju lihtsalt klassi. Aga klass, lapsed, vabandust. Tegelikult niisugust keskmist last, mis klassis on, ei ole. Mõned lapsed õpivad mälupõhjal, mõned suudavad analüüsida, mõned reprodutseerivad ja kompenseerivad sellega, et nad suudavad kuidagi ise luua neid seoseid, seda, et neil on mälu väga kehv. Et see ka eeldab tegelikult päris tõsiselt suhtumist ka tänastesse niisugustesse teadmistesse, et õppedifferentseerimine alus pole see, et jagada lapsed lihtsalt erinevatesse rühmadesse, vaid see, et leida, kus igaüks vajab tuge ja et neid selles osas ka aidata. Ja hollandlased juhtisid meie tähelepanu sellele, et nende õpetajale on selline süsteem, kus kal on olun, et ta kõigepealt on loodud niisugune klassiolukord, et mitte ta ei õpetaja ei räägi ja ta ei vaata seda, kui hea õpetaja ta on, vaid et ta suudab jälgida, et tal on aega aru saada, planeerida ja siis alles täide viia. Et kõik need protsessid peavad ka ees olema. Ja sellele tugineb see differentseeritud õppe, mis siis seal üsna keeruliselt on üles seatud. Ma arvan, et selles osas on meil vaja tublisti veel koostööd teha ja iga kool on leidnud oma kogemused, oma viisik, kuidas edasi minna, aga siin on asju, mida saab teha paremini. Ja õpetaja on üle maailma see, kui pool sõltsub õpilasest, siis üle veerandi kindlasti õpetajast koolis. Võib olla tähtis perekond, võib olla tähtis
kool või vanemad, aga õpetajal on sellel ajal, kui laps koolis käib tohutu roll. Ja see paneb meile väga suure vastutuse. Hollandlastel oli selleks, et õpetajaid aidata, nad, see on niisugune naljakas pilt ja nende viis asju esitleda, aga see, et on eraldi treenitav õpetajal ka kontaktiloomisoskus, et ta on kui, nad ütlevad ingliskeeles host või see võõrustaja, kes võtab lapsi vastu. Ja et see ei ole iseenesest, meis kõikides eriti eestlastes ei ole alati seda niisugust avatust, see on treenitav. Et ta peab olema hea esitleja, et ta on hea didaktik, et ta on hea harija, eesti keeles see sõna harija on kuidagi nagu teise tähendusega, kui me ütleme põlluharija, siis et see kõik taimed kasvaksid, siis see võib olla rohkem selle tähendusega. Ja ka väärtustaja. See, et kõik see, mis toimub, on kokku võetud ja sellel on mõtestatud ja tähendus, see on praegu meie õpetajatel võib-olla julguse puudumine, aga see on võib-olla kõige nõrgem külg. Aga me oleme püüdnud ka nii, et vaadata, mis on meie tugev külg või vähesõnaga see meie külaskäik on toonud väga palju Hollandi õpetajad ka meile. Ja ma arvan, et on see midagi, mida me peame oskama ka ise hinnata ja seisma ühiselt koos, et see meie õppekavast pärast piisauuringuid ei kaoks. Piisatest on pöördunud tähelepanu reaalainetele, loodusteadustele, funktsionaalsele lugemisele. Aga läbi kunstide, läbi filosoofia, läbi kultuurikeskkonda kantakse edasi väärtusi, ja integreeritakse, tähendab, need inimese isiksusse. Ja see on see, mida Euroopa väga palju oma koolides on kaotanud. Nad on muutunud väga selgelt eesmärgile orienteerituks. Eesmärk on oluline, kui selle kõrval on veel niisugune sihi või suuna või, või niisugune inimlikkuse tunnetus, aga need peavad olema koos. Ja ma tahaksin lõpetada sellega, et kõikide nende erinevate teadmiste juures ja uuringujute juures, mida me peame õppima ja mis on olulised, on ikkagi õpetaja see, kes äratab lapse hinges lootuse ja loob talle tuleviku. Ja seda ei asenda kunagi mitte miski, see paneb meile vastutuse. Aitäh! Suure tänud, Kersti. Meil on aega küsimuseks. On mingi hea küsimus saalist. Ja. Kui praegu on natukene aega, et kas te võiksite tuua mõne näite veel selle Hollandi kooli töökorralduse kohta, võib-olla mis jäi eriti südamesse või meelde? Ma arvan, et need asjad, mida meie oleme pidanud mitte oluliseks, me oleme tahtnud luua oma lastele väga vaba keskkonna. Meie lapsed tulevad kooli ja see on raske jõuda ennem neid. Nad ei lähe koolist ära, nad on kella 8. Ja me tegelikult ei ole mitte midagi juhtunud nende 3 aasta jooksul, aga ausalt öeldes kontroll üle puudub, nad on seal kogu aeg ja tegutsevad. Mõtlema pani see, et Hollandi koolis on nii, et 8.20 algavad tunnid, ja vanemad koos lastega seisavad ukse taga. Õpetajad, see on moment, kus nad joovad kohvi. Aga see, mitte nad ei joo kohvi, vaid see on koostöö algus, selleks, et jagatakse teadmine, mis sellel päeval toimuma hakkab. Selle momentil, kui lapsed jõuavad klassi, on õpetaja klassis ja sealt enam ei lahku, ennem kui õpilased ära lähevad. Ja, aga siis nad lähevad ka kella pealt ja õpetajal on aeg oma ette töötada. Meie oleme kõik võtnud sellisena, et see on nagu kodu. Ja ma arvan, et selles on nii meie tugevus kui ka nõrkus. Meie õpetajad on väga väsinud, sest nende tööaeg on nagu piiramatu. Aga ma arvan, et meie ühiskonnas on see vältimatu, sest et me ei ole nii jõukad, et vanematel oleks sellise võimalusi nagu on Hollandis. Aga mõtlen, et mõned asjad, mis tunduvad, muidu tunduvad nagu vastuvõtmatud, aga kui vaatab, mida see loob, siis tasub ka sellele mõelda. Tänud, Kersti.